Hī ika, go fish. In the description panel below, you will find a printable set of instructions, including 2 sets of game cards, the first being about classroom objects, the second being about fruit and vegetables. Please revisit often as I intend to put other game cards up in the future. Finally, remember you can play this game with a standard pack of cards. Mā wai e tīmata? Who should start? Kei a koe tētahi. Do you have a? He tau. Have you got a? Kei a koe tētahi pukapuka. Do you have a book? I. Yes. I kei au tētahi pukapuka ānei. Yes, I have a book. Here you go. Hī ika, go fish. E kāo or kāore both mean no. Kāo, kāore i au tētahi pukapuka. No, I don't have a book. E hia o huinga rua? How many pairs do you have? E toru aku huinga rua. I have 3 pairs. Kotahi tāku huinga rua. I have 1 pair. Kutikuti, hoki ta ringa, matapihi, tēnei whitau, moni, ruri, tēnei hinu, tēnei rākau, te pa whakapiri, pēpa, pēpa tai, paraihi, peita, nūpepa, pukapuka. Pēne, peita, rorohiko, rorohiko pōnaho, i-papa, kāpia, makatiti, porokāpiti, papamahi, tēpu, pine pepa, wero pepa, taura, pae pukapuka, karaka. Rahi pere, panana, pear, āporo, mereni, tere, arani, parakipere, rōpere, paramu, kokonati, huakiwi, kerepi, pititi, retihi, hōkena. Pī, rīwai, or parareka, kūmara, tōmato, painaporo, karoti, kana, harore, pepa, porokari, kāpiti, kūkama. If you would like to access any of my other videos or printable resources, search up Educause links in YouTube. I'd like to say a big thank you, ngā mihi nui, to all my current subscribers. Ka kite anō, see you again soon. Created using Powtoon.